Wel, yn nghyntaf, diolch am ddod yn ôl. Yy Mi wna i gyflwyno fy hun, Elen Hughes. Dwi yn byw ar Ynys Môn, wreiddiol o cyffordd Llandudno, a bellach yn 54 oed, ac wedi bod yn byw hefo canser y fron, a tho fod yr diagnosis cynta'n 37 i fod hefo cam 4 neu metastatic breast cancer yn 45 oed, 8 mlynedd ar ôl y diagnosis cyntaf, mwy na lai'r mis ac mwy na lai'r diwrnod yn rhyfedd. Rwan, un cwestiwn sy'n bwysig iawn i lot o bobl sydd yn yr un sefyllfa ydy sut da ni'n mynd i siarad hefo'r plant. A mae Nia wedi sôn am hyn yn dda iawn yn ar ffynnu yn edrych ar y diagnosis cyntaf rownd, lle dwi jyst isio twtsiad ar siarad hefo plant pan mae y canser wedi mynd rhy bell i allu cael ei giwrio. A felly da ni'n sôn am driniaeth jyst i trio cadw fo draw am gynhirad a phosib. Anodd tydi, achos mae'r ffordd wnaethon ni fel teulu ddelio hefo fo chydig bach yn wahanol o bosib i sut fysa llawer o deuluodd yn sôn amdano fo, achos dyddia yma yr meddylfryd ydy, dwi'n meddwl bod ni yn siario bob dim ac yn trafod bob dim yn agorad, a tos gen i ddim problem o hynny o gwbl. Yr unig beth ddydau ydy na chi sy'n nabod eich plant, a bo' chi dal yn mynd i fod yma heddiw, mi fydd chi yma fory, mi fydd chi na dreunydd. Mae gynnach chi amser i gymryd cam bach yn ôl rwan a meddwl am sut sa'ch chi licio siarad hefo'ch plant. Peidiwch â knee-jerkio, peidiwch â mynd syth i mewn hefo reels o wybodaeth, achos yn un peth, neu wedi os di'r plant yn ifanc, byddan nhw ddim yn gallu delio hefo'r wybodaeth yna i brosesu fo fel, sa'n ni'n ei brosesu fo fel oedolyn. Yr ail beth, wrth gwrs, da ni'n isio deud clwydda, achos mae hynny yn ei hun yn dod â phroblema mawr hefo trust ac yn y blaen pan mae pethau ella ddim cweit gystal â ma' nhw heddiw yma i chi. Ond mae yna rwla yn y canol, a y rwla yn y canol mae athon ni am. Ar un ochr mae gynnach chi ddeud bob dim, bod yn hollol onest. Ar yr ochr arall, da chi'n deud chydig iawn, a jyst disgwyl i weld sut mae pethau'n mynd. A tua fel na ni tuag at jyst disgwyl i weld sut mae pethau'n mynd. Broblem mewn ardal fechan, tebyg i Gymru, ydy wrth gwrs bod cyfrinachedd a hefyd bod pobl yn siarad. A be da chi ddim isio ydy wedyn bod y plentyn yn cael clywed gan rywun arall. Felly os ydych chi efo'r tueddiad i fynd tuag at y peidio sôn gormod, mae rhaid i chi fod yn ofnadwy o feddylgar am y ffaith na os da chi ddim yn sôn wrth eich plant, gallwch chi ddim sôn wrth pawb ar y stryd o gynnach chi. Dim mae rhaid i chi na i fod y ddistaw a parchu'ch plant a'i gwarchod nhw, neu mae rhaid chi fod yn agorad iawn. Broblem ydy sgen i ddim ateb chwaith i hynny. Ond y peth mwyaf dwi isio ddod drosodd i chi ydy bod dim rhaid i chi wneud penderfyniad heddiw yma. Tos dim rhaid i chi wneud penderfyniad fory. Mi allwch chi ddisgwyl, tos dim rhaid i chi ddeud y byd i gyd. Yn anffodus, mae'r newyddion am ista ar eich ysgwydd chi am amser hir iawn gobeithio. Ac hyd yn oed os di'r amser ddim yn hir, mae yna dal ddigon amser i chi gael hyn yn iawn trwy siarad hefo eich partner, hefo eich rhieni, os da chi'n ddigon lwcus i gael rhieni, partner, os da chi ddigon lwcus i gael partner, chwiorydd, brodyr. Ond o ran mynd â fo ymhellach na ffrindiau agos ofnadwy, os da chi yn mynd ar y trywydd o beidio sôn gormod, mi fyswn ni'n gadw fo reit distaw wedyn. Dim oherwydd cwilydd, oherwydd parch tuag at eich blant. A wedyn pan mae'r adag yn iawn, a mi newch chi wybod pan mae'r adag yn iawn, mi allwch chi rannu wedyn. Fawr o gyngor na di, ond eich plant chi ydyn nhw, eich corff chi ydi o, tos dim rhaid i chi wrando ar bobl eraill. Tydyn nhw ddim wedi cerdded eiliad yn eich sgidiau chi, ac yn anebygol y gnawn nhw. Achos hyd yn oed bod yr un person hefo'r un diagnosis, yr un oed, bob dim yn debyg,
da ni'n wahanol. Diolch bys, da ni gyd yn wahanol. Trystiwch eich hun, a trystiwch eich gorff, trystiwch eich meddwl, ac ewch efo hynny.